og tilrauna límið eftir Hjalta Bjarnason. Tak og tilrauna límið. Stigbreyting lýsingarorða. Latur, latari, hjaltastur. Vitlaus, vitlausari, takastur. Freyjuketti Norræn menning önnur útgáfa 2010 ESB númer. Flestar taksagnana voru í Stundinni okkar. Límið var sent út 8. desember 1985. Hjalti samdi taksögurnar og teiknaði myndirnar á árunum 1975-79, þá 5-10 ára. Tak á efnarannsóknarstofunni sinni. Leikhljóð, blásið í drykkjarrör í vasklasi, alveg uppi við hljóðnemann. Tak að reyna að búa til nýja tegund af lími. Tak ræri saman efnum og les formúlur. Þetta verður alveg fyrir tak og fyrir tak. Það best að þessi hluti blöndunar heiti F. Tak setur á sig einangrandi loksuðu hanska. Svo vefur tak stóran og öflugan rafsegul. Rafsegul áhrifin eru til þess að límið grípi. Þá skrifar hann R á töfluna. R fyrir raf áhrifin á límið. Leik hljóð blásið í röri vasklasi. Þá það hin blandan sem á að fara saman við. Það best að hún heiti A-blanda. Tak rærir A-blöndunni saman við. Tak bætir A á töfluna. F-R-A límið. Ágætisnafn. Þetta verður stórkostleg tilraun. Tak treður límblöndu í rjómasprautupoka og sprautar á 2 trékuba sem hann ætlar að prófa límið á. Heilmikið sullast á teppið. Svo setur tak rafsegulinn í samband og flytur hann nær trékubunum. Hann notar þessa sérstöku glófa á hendurnar sem einangra alveg bæði rafmagn og hita. Trékubarnir smetla saman. Tak ofsakátur. Þetta svo gott lím að loksuðu hanskarnir límast líka fastir. Ég verð að hringja strax á blaðamann. Geimurinn verður að fá að vita af þessu afreki á sviði límfræðinar. Tak hleypur í símann, en gólfteppið hefur límst fast við fæturna á honum og dröslast á eftir honum. Halló, þetta stressi blaðamandur á blabla. Blaðinu hér. Ha, hefur stórkostlegasta lím í geimi verið fundið upp? Kem í hvelli? Ég verðan á mynd af þessu, segir stressi blaðamaður og hleypur heim til taks. Fyrirsögnin verður. Stórkostlegasta lím í geimi hefur verið fundið upp. Tak hefur límst við heyrnartólið og skífan af símanum föst á puttanum. Nú sér tak að farið að rjúka úr kubbunum og líst ekki á blikuna. Rétt í þessu kemur stressi blaðamaður æðandi inn með myndavélina. Stressi sér ekkert fyrir reiknum og flækist í rafmagnsleiðslunni. Svo rafsegullinn dettur úr sambandi. Allt dettur í sundur.
Blaðageymiran og tak verða vonsviknir. Fundið upp eða fyndið upp. Raunalegt, raunalím ekki til. En svo varð tak reiður og bætti stóru tje á töfluna. Þetta raunalím var frat. Þrjátíu taksögur, barn semur handa börnum.